El bosque en primavera. Un momento de renovación. De renacimiento. De optimismo desbordante. Donde comienzan los nuevos comienzos. Y donde el poderoso ciervo mula se prepara para su ritual de apareamiento. Será una gama afortunada la que pase la vida junto a este magnífico ejemplar de ciervo macho. Su impresionante cornamenta que da fe de sus increíbles proezas, su fuerza, su masculinidad. ¡Lo alucinante que es! ¡Lo increíblemente guay! ¡Es una pura pasada, damas y caballeros! Ya está bueno, Helio. Basta ya de hablar de tu nuevo perchero, chico. Sí, tómate un respiro en argumento. Ya, nos cansamos de tanto ir a hablar del perchero. Es verdad, así es. Tiene razón. Aburrido. Vaya, como si nunca hablara de otra cosa. ¿Os gusta mi cornamenta? Es totalmente natural. Toda mía. ¡Sí! Este árbol es enorme. ¡Como mi cornamenta! ¡Sí! ¡Sí! Ni tengo un perchero descomunal. ¡Sí! Esta vez tengo algo muy importante que decir. No tanto como mi cornamenta. ¡Ah! ¡Os he pillado otra vez! ¡Sí! ¡En el bote! ¡Acaba ya! ¡Tenemos que ir a la ceremonia! No. Vale, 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 vale. Quiero daros las gracias a todos. Book, señor Salchicha, Barry, Sers, Denise y McQuizzy, a mis queridos, queridísimos amigos, por estar hoy aquí en el día más importante de toda mi vida. ¡Oh, oh, oh, oh! Sí, sí, no es por qué. Se acabó la vida salvaje de un macho ciervidor. Empiezo una vida nueva con mi gama Giselle. Mi amor, mi cariño, mi querida ciervita. Es un sentimiento muy lindo. Mi vida de soltero se acaba. Se desvanece. Se extingue, perece, desaparece, envuelta en llamas, sin ninguna posibilidad de sobrevivir. Elliot, relájate. Anda, vámonos ya, chico. Ya, vámonos. Vamos a la boda. Uy, a la boda. Nupcias. Vale, dame un segundo. Vámonos de una vez. Un momento, enseguida estoy. Venga, acabo de pulirme esta maravilla, no quisiera rayarla. Venga, Elliot, vamos. ¿Eh? ¿Ah? Oh. Me caigo. ¡Padre! Demasiado tarde. ¡Oh, qué fuerte! No pasa nada. ¡Que espiga! ¡Que espiga! ¡Va a reventar! ¡Todo el mundo al suelo!